Nũndũ kĩvĩla watwĩsya watũnenga, na twaũnenga. Tũlakĩte political class, andũ ala tanengie ivĩla. MP na MCA. Twĩũmona. Twĩna makũlyo, twĩkũlya ithyĩ ta andũ ma biashara na ta andũ ma Kawĩthei kwa jumla. Nũndũ nĩvo nĩ, tafadhali, ũkai mũtũthũkũme. Twenda o wĩa, tũyenda kĩndũ kĩngĩ. Nũndũ twamũnengie kula sitũ, na kula sitũ ĩsianie na mwalika ivĩlanĩ. Tũjalĩai ta andũ ma Kawĩthei. Kumana na kũvoa kwa mataa ala mamulĩkaa masaanĩ ma ũtukũ kĩsionĩ kĩĩ aweta kana kwĩna ũvungũlu wa mũuo, na we ũsesei no nginya wongelangwe kũsũvĩa malĩ ya atandĩthya kana o ene nthĩ. Andũ ma business community twĩna challenges ila twĩ nasyo vaa ta andũ ma biashara. Kĩndũ kya mbee twĩna issue sya security. Security, okay, nĩkwĩthĩĩtwe kwĩna mawonzu ma security in terms of patrols. Kĩla ndonya ũkũlya ũtongoi w'onthe wa security ala twĩ namo vandũnĩ vaa, either nĩ National Police Service, either nĩ administration, ĩla tũkwatanĩe nĩ kenda wĩthĩe issues sya insecurity nĩsyethĩwa syĩ addressed once and for all. Myaka 60 tũineena ũvoo wa security, na thi ka soko witũ nĩ soko ũendee na kwĩana. Tũ expect twĩthwe tũijalĩwa mũno in terms of security na andũ ala makwete ngewa ĩsu. Kaũndĩnĩ ya Masaku Kawĩthei, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũkwata mbau wendi wa Mũsumbĩ William Ruto wa kũvanda mĩtĩ kwa kĩlungu kya 30 ĩũlũ wa 100 tũtavikĩte mwaka wa 2032, ĩla nĩ mĩtĩ mbee wa milioni 5, yu ene nthĩ nĩmakũlw'a maendee kũvanda mĩtĩ kwa wingĩ nĩ kana kũkitana na ũvĩndũku wa nzeve. Aineena kyathĩnĩ kya ũvandi wa mĩtĩ kĩla kĩtwaĩwe kũya kaũntinĩ ya Kajiado, Arnold Kipchumba e mũamba na maovisa kuma mũvĩanĩ wa KWS vamwe na mũvĩanĩ wa ũsesei wa KDF nũwetie kana kũvikĩa oyu, silikalĩ nĩvandĩte mĩtĩ mbee wa 300,000. To increase Kenya's tree cover by 30% by the year 2032, which translates to approximately growing 15 billion trees in the same period. So as the Office of the First Lady, we've made a commitment to growing 500 million trees during the same period. And of course, we've adopted different strategies to support the implementation of this strategy and ambitious commitment. But more importantly, we are looking at it from a point of restoration economies and bottom-up transformation agenda, and how we can support young people and women to have incomes from nature-based enterprises and setting up tree nurseries. So that's one of the strategies that we are looking to deliver this commitment. The other commitment also is that you are aware is the First Lady has adopted part of Kakamega Forest, of the degraded part of the Kakamega Forest, and to restore. But more importantly, also engaging the communities around Kakamega Forest ecosystem so that they can also play a key role in restoration and conservation of Kakamega Forest. Her Excellency, the First Lady of the Republic of Kenya, has also made a request to the spouses of governors and spouses of parliamentarians to also adopt forests in their own constituencies and in their own counties. And where there is no forest, she's requested them to create one. And what this is doing is that we are creating a movement, a movement of restoration champions across this country, but more importantly, to support the president to deliver on the ambitious commitment and target that he set for this country. Hence, that's why we're here today. I think today we've come with 20,000 trees. This is just our first engagement. We are looking to see how we can flesh it out further and keep it an ongoing project for the group. Some of my staff have already mooted that we need to challenge the rest of us who are not here, 'cause we're about 300, but over here I think we're only about 30 or so, is to challenge our other colleagues to also start planting trees in their community. Kwa niaba yake, kwa maana yeye ndiye Tũsyokethye kauntinĩ ya Mombasa, gavana wa kaunti ĩsu ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, nĩwaumya wĩtano kwĩ atongoi ma kĩ-ũteti kauntinĩ ĩsu kwia maũndũ makonetye ũteti vaasa na kũmathũkũma ene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Nassir aneena sokonĩ wa Kongowea ngalĩkonĩ sya Nyali kavindanĩ kala weethĩwa ayĩkĩa saii na kumya mwamũlo kwĩ atandĩthya ala mataĩtwe nĩ silikalĩ ya kaunti ĩsu na kũvetangĩwa mathiĩ moo, na ala mataĩtwe ĩtũmĩĩtwe kuma ĩvindanĩ ya ũwau wa ĩkua ya corona. Nasir nĩwathana kũthũkũma ene nthĩ onthe kauntinĩ ĩsu ya Mombasa kwa wĩthĩano. Unajua, kwanza, mimi si mara ya kwanza kuja baada ya kura, sio? Nilipita hapa, na kila nikija hapa naelezewa yale matatizo, tunayarekebisha pale kwa pale. Na mimi hii leo nataka kusema ya kwa Wanakongowea, ikifika mwaka 2027, mimi nitakuwa nawadai nyinyi kura, lakini mimi sina deni na nyinyi, maana ya mambo yenu yote nimeyafanya. Mumeniomba mwanzo nikifika, kwanza kabla ya kura, nilizunguka hapa. Na nilizunguka, kuna dada zangu hapa, wengine walizunguka na mimi, wengine hawakuzunguka na mimi, lakini sasa hivi ni gavana wa wote, sio? Na mimi nitaomba kwa unyenyekevu, kwa unyenyekevu, saa hii siasa imeisha, saa hii tuangalieni maslahi yenu na watoto wenu, si ndio? Na nyote mimi ni wangu. Sisahau fadhila, lakini pia katika utendakazi lazima tuwe sawa kwa watu wote. Si ni sawa namna hiyo? Katika manifesto yetu nilitoa ahadi ya kuwa zile soko zetu za retail, ule period ya COVID tutafanya waiver, sio? Na mimi leo nimekuja hapa, kalamu ni hii, karatasi ni ile, tuna sign executive order hapa hapa ya watu wote waiver yao iweze kufanyika. Hii leo nimeanza kuzindua rasmi barabara ya Matopeni, ili magari sio lazima yawe na msongamano, kuwe na barabara nyingine ambayo inaweza kutumika kuweza kuleta bidhaa katika maeneo hii. Pia vile vile ukuta wa soko, tayari kandarasi na contractor yuko kwa ground, na ikimalizika nitakuja mwenyewe kuiangalia. Na sasa hii ni kilio, sitaki niregee tena hapa niwe ni yule nitawaacha ya kuwa mnakaa katika matambara peke yake. Nayo livoti ĩsu ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa kelĩ. Tũisyokethĩa twĩ na maũvoo kuma kauntinĩ ya Ruiru, vamwe na tũkunĩkĩle maũvoo makonetye mathaũ ala mathaũkwa nĩ timu wa Manchester United vamwe na Manchester City. Ndũkathi vaasa. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o makele mavuti meũkony'a ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtui Nzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa ndaa, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩ na akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya o na ikoni, ngathambya o na wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya o na ngũkũ, o na ng'ombe, o na masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, o naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe. Ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kavointi vau. Ikana nake kamũndie kaetha no jinga. Kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathia va, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũteti nĩ kwĩvwavwany'a kana nĩ ũndũ ũmwe na kĩthia na miwa yakyo. Ũsindi wa Susan nĩ ũsindi woo. Nĩ sure kana nĩ ũkũna wĩa mũseo. Siasa nĩwathela. Tiekanie, tikwatanĩe na tiyambĩe ũthũkũma. Wĩse nĩwĩsaa syethĩa kathia mbelete kana nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo. Our ideas carried the day, but our opponents' tactics, they have their way. We have never had such peaceful elections here before, where one goes home happy. Nĩw'o makwata nde mũũnda kana tũkũlye tangi. Wamanya ii, nasyo ii nũsyĩsĩ. Nĩyo ĩvinda ya mbee mwalimũ ĩũlũ wa nthĩ, Profesa Mũima kwĩnũkya nĩ mwanafunzi wake. Nake ũkomele katĩkatĩ nũkusasya ĩvula. Sasa ni kufanya kazi. Lakini kwa kwony'a wendo, tũrungũnĩa kura nĩtw'ĩke ngavana woo wa kelĩ. Maũvĩndũku ala mekw'o tũtonya ĩtha twauma kĩmbusya tũkalika kĩmboo kana ngũlĩ syonthe nĩ ũndũ ũmwe, kĩtheka nĩkyo kĩeni. Ruto William Samoei has been duly elected as the president. Haki mwishowe ipatikane so that Kenyans can live happily together. Ours is victory deferred. The figures announced by Mr. Chebukati are null and void. And the whole nonsense of the system has been rendered a nullity. Ũseo nĩ kana vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa vai kyakunda ngũtũme, vai ngũlĩ ĩvosa mũsakwa, mwene nthĩ ekũlĩlw'a makũlyo ala mo. We celebrate all Kenyans, and I pledge and commit that we take Kenya to the next level. I, William Samoei Ruto, the fifth president. Mwĩkyango nĩ mũmbĩwa. Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ na ũthokya ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa itũ ya vilingi wa maũvoo. Andũ thanthatũ nĩmekĩiwe mbĩnĩ kũya Ruiru kauntinĩ ya Kiambu maikonanw'a na kũseũvya vamwe na ũthoosya wa nzovi mbatane ya kalũvũ. Maovisa ma volisi nĩmaendeee kumya ũkany'o mũvyũ kwa ala mekwĩthĩwa mayĩkonany'a na ũtandĩthya ũũ ta mekwosewa matambya mai ma kĩmĩao. Kijiti. Kuna watu wanatengenezea pombe haramu. Tumefuatilia na tukafika mpaka kwa mto. Tumepata pombe kiasi ya lita 2,600, ile ambayo tumemwaga na kuharibu ile bidhaa ya kutengeneza hiyo chang'aa. Ni mahali ambapo, mahali pachafu sana, na ile vitu ambayo inatumika kutengeneza hiyo chang'aa ni vitu hata inaweza sababisha madhara kubwa sana kwa wananchi. Ni vita ambayo tumeanzisha na tumeamua kuwafuata mahali popote watakimbilia. Hii chang'aa inatengenezewa hapa, alafu inauzwa sehemu za Githurai na sehemu za Ruiru. Tumeshika watu sita ambao watashtakiwa na hii mashtaka ya kuendesha biashara ya kuuza pombe haramu. Tunaendelea kuwaadhirisha wananchi na tunawashukuru sana wale ambao walitupatia habari hii. Vita maneno ya pombe itaendelea, madawa ya kulevya itaendelea. Vijana wale wanafanya hiyo kazi watafute ile kazi ambayo wanaweza fanya ya kuwaletea manufaa na waachane na hii biashara haramu. Wananchi tunawashukuru kwa kupasa habari na tunaomba muendelee hivyo unapoona visa kama hii, kwa sababu hii inadhuru hata mtoto wako mwenyewe anaweza kuwa affected na hii maneno ya hii madawa. Kwa hiyo mnapotupatia habari na sisi tunaposhika, unapata kwamba watu wanaenda kufanya biashara ambayo ni ya ukweli. Na mimi na mwenzangu wa Kasarani tumeamua kwamba tutakuwa tunafanya joint operation from now to then kuhakikisha kwamba hakuna kukimbilia upande wa Ruiru ama upande wa Kasarani. We have managed to penetrate up to the brewers themselves, and this is some of the things that we have recovered. These guys use very funny things to prepare the illicit brews to make it more sweeter. I warn members of the public, these are the things that are used to prepare the illicit brews. Iko na kangara. Iko na kangara. Tũisonga na mbee nĩ kana nayo kumana na kwongeleka kwa makundi ma kũthoosya na kũnengane mĩkovo ya tũmota, yu mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya athũkũmi ma bodaboda kũya ngalĩkonĩ sya Matũngũlũ, Joel Mwendwa, nĩwamenda makundi aya kũĩkĩĩthya nĩmatetheesya ala mekwatasya tũmota kwĩyũkĩlya kĩũkwati, katĩ wa maũndũ angĩ. Mwendwa aweta kana kwĩ mathĩna maingĩ mekũmbĩlĩte athũkũmi ma bodaboda, na ethĩwa makundi ma tũmota makatetheesya wĩa ũũ kwĩthĩwa wĩ mwĩanĩu kana kwĩthĩwa wĩ unĩko kwoo ta kũmatetheesya kũkwata mavalũa ma lelũnĩ. Ĩngĩ nĩwaumya ũkany'o kwĩ amwe ma bodaboda ala mosaa mĩkovo ya tũmota na kwĩvitha maikĩa kũĩva tũmota tũu. No matũseũvĩsye o mĩunĩ ya anake maitũ ma bodaboda kũla maĩ, nĩ kana wĩthĩe shedi ila kwaua kana ila kwĩ sua, anake maitũ no meũlika vau, wĩthĩe namo no twonany'e ngwatanĩo ya andũ ma bodaboda. Kĩla ndonya ũkũlya mũndũ wa bodaboda e vala vonthe ũĩ, na vala ũkũmbĩthukĩĩsya, ĩla woosa kamota kaa, amanye nĩ viasala ya mwene nake mwene na ĩkeũmũtethya, na ekĩe vitii aĩve, nũndũ kwĩthĩtwe kwĩna challenge. Kwĩna ũmũ, lakini anake maitũ ĩla makũnĩwa simũ, saa ingĩ maemaa osa simũ. Na wĩthĩa ta kambuni nao nĩkwĩw'a ĩivinyĩĩkĩka, nũndũ ndĩsĩ mũndũ ũla emosa simũ e ngalĩko yĩva. Kwoou ndonya ũkũlya anake ma bodaboda, ona embwa ve na ũmũ, na nũkĩe ũtavya andũ ma kambuni, ũka ũmbone ovisinĩ, ũngelesye, na nĩngũneena namo, na nĩtũũtetheanĩsya. Ĩla mamina ũrepossess kana maosa kamota, maikamba ũkatwaa vaasa. Nũndũ mũndũ no athi akakova mbesa kana akate ĩlondu na ayũka ayĩsya kamota kake, na ithyĩ tũkwatĩanĩte. Kuma ĩvinda ĩla twambĩte ũthũkũma namo, nĩmethĩĩtwe ĩla mo mesĩa kamota, nĩmambaa ũngũnĩa simũ, na tũithi na tũineena na mũteja ũsu. Embwa nĩ vandũ tũtonya ũmũtetheesya mũteja, tũimũtetheesya, na wĩthĩa mwanake witũ kana ndeleva waitũ no atiwa kamota. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa mesa itũ ya mathaũ nĩ kana mathaũ ma kũmantha na kũima inengo sya ũthaũki wa mũvĩla wa kũũ katĩ wa mũika ungu wa ovisi wa ndongoi ya amwaitũ kauntinĩ ya Makueni, Rose Museo, ma Gulf Talent Cup nĩmambĩĩa rasmi mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ wodinĩ ya Ngũũ Masũmba. Mwandĩki witũ wa maũvoo Ken Mũlinge nĩevikĩte kĩwanzanĩ. Coordinator wa kĩnandũ kya National Government Affirmative Action Fund, NGAAF, kĩla kĩthĩawa ungu ovisi ũũ wa Mwandu Rose Museo, Benjamin Wambui, nena nĩwaweta mathaũ ala mekũendeea kwa syumwa ilĩ kĩatĩanĩ syoo ta methĩwa maitetheesya kũsiĩĩa amũika kũlika mĩtuonĩ ya kũmelelũkya nũndũ methĩwa makwatene. Mheshimiwa Rose, main aim yake ya kwambĩĩsya kĩndũ kĩĩ nĩ kana wĩthĩe nĩwa nurture talents ila twĩ nasyo kwa mayouth vaa Makueni, nĩwa instill discipline kwa imwana sitũ, nũndũ syĩntha syĩ engaged, syĩthaũka mathaũ during this time. Na ndasya team ĩla nĩũsinda, yonthe team ĩla nĩũ participate paa, twĩna team 36 ila iregistrĩte nĩ kana wĩthĩe sya participate mathaũnĩ aa, ivulene sya aũme na sya aka. Na team yonthe nĩũ participate nĩũnengwa mĩthĩnzĩo. Youth ala mekwĩtha mayo participate kĩndũnĩ kĩĩ nĩ matũmĩe ĩvinda yoo nesa kwa tournament ĩno yĩendee, na majaribu kwĩtha na discipline during this tournament. Mathaũ aa ala maetete vamwe timu 36 sya aũme sya mũvĩla wa maaũ na thanthatũ sya eĩtu sya mũvĩla wa maaũ maikwatĩwa kũthela nthĩnĩ wa kĩkalo kĩmwe kya atongoi ma kaunti ya Makueni ungu wa ũtongoi wa Mwandũ Rose Mũseo na kũnenganwa kwa mwolooto ũndũ wa kũendeea kũĩmĩa inengo sya mũika kauntinĩ ĩĩ. Mathaũ aa mambĩĩa ũmũnthĩ matukũ atatũ, mwĩsyo woo kana kĩlele kyaw'o kĩkentha kĩ matukũ 18 ma mwei ũũ. Ala makentha maongosete, Mheshimiwa Rose nĩwe ũkentha aongosete, na akentha andamanĩte na aheshimiwa angĩ ma Makueni County, nĩ kana wĩthĩe matonya ĩkala vandũ vamwe na mavulany'a masũanĩo maisye ũndũ matonya ũtethya ana maitũ ma Makueni kana ana youth ala nĩ blessed with different talents. Amwe ma ene nthĩ wodinĩ ya Ngũũ Masũmba vala mathaũ aa mambĩĩsya rasmi mawĩta kĩĩ ta kĩũtetheesya kwaka inengo sya mũika, na ĩngĩ ta syĩ na ũtonyi wamo kũkĩlya ũkwati. Ĩla maendee na kũthaũka syongo syoo ikwatanĩte vaa mũvĩlanĩ, na matĩĩsa kwoneka maithi kwĩka maũndũ ala mataĩlĩte, nũndũ ona mauma vaa methi kũkoma nũndũ wa kũnoa. Mheshimiwa Rose Mũseo, tũũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũnurture talent ii sya mũthemba ũũ. Twĩna mũvea mũnene and we are very happy as Ngũũ Masũmba ward. Nĩtwĩthĩĩtwe na several talent centers nthĩnĩ wa this ward, ila syĩthaa syĩ feeders sya these clubs ila siendee na ũthaũka league mashinani, syĩmantha exit way either through Chisa and the other parts like KIMSA and etc. Kwoou twĩenda ũtũnga mũvea nũndũ wa Mheshimiwa kũtũnenga this opportunity also to expose our talents, vala nĩtũkwona amũika maitũ mayuma kĩwango kĩmwe kũthi kĩla kĩngĩ. Ndĩlivoti ya Mũtongoi TV kuma sukulunĩ wa mũsingi wa Kĩkumĩnĩ, wodinĩ ya Ngũũ Masũmba, Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Na ĩndĩ ndaumaalĩte nthĩnĩ wa mathaũ ma FA Cup ala mathaũkwa ndatĩkanĩ mbũthũ mbĩtũku nĩ kana naw'o timu wa Manchester City nĩwakima timu wa Man U, kana Man United mbao 2 kwa mbao 1, na ĩndĩ ngwĩthĩwa ndiũnengeleelya livoti isu kwa ũliku vaya mwendonĩ wa saa 3. Kwa oyu, tiwa nesa, nyie nĩtawa Maseo wa Kĩtaka, ũla ũnengelelye maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon.